a Kingsley Kapalamula ati zimawapweteka kamba kuti amalume awo omwe iwo anali atasemphana nawo maganizo analamula achitetezo kuti aziwasunga unyolo uli m'manja. Wapatsa ndrama nkwadzione kuti uyu azigona chani, azigona ndi unyolo m'manja. Yadzanso programu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno ku Wireless Times. Imeneyi ndi programu imene timatsatira nkhani zoopsa kapena zochititsa chidwi kuti inu omvera athu muzitsate bwino. Ndine mkonzi ndi mulutsi wa programu iyi, Thomas Kachere. Mkangano omwe unalipo pamudzi udapangisa kuti udani ukule ndipo zinthu sizinkayenda bwino mpaka kufika pomangisana. Kodi nkhani ya a Kingsley Kapalamula inayenda bwanji? Dzina langa ndine Kingsley Kapalamula, kwathu kumalingunde mudzi mwa Tsalakunja ti Emasula. Chiyambi cha nkhani yathu nchoti amalume athu amakhalanso kuno South Africa, koma ntheza mbiri amakhala ali ku Malawi. Chifukwa ku Malawi kwa malimako ndi ntheza mbiri amathanakha ku Malawi kuno abwera kuno, nakha Malawi kuno abwera kuno. Chimene achitika nchoti amalume athu ali ndi banja loyamba, chifukwa choti mayi awo anawo anasiyana nawo kalekale, ndi anawo anakula ndi mayi awo. Anadzabwera kumudzi ntenake kunali maliro kumudziko, ndi aliyense anapita ku maliroko kupatulako mchemwali wanga ankadwala ntemeneyo ndi anali pakhomo. Atadzabwera anadzalowa nyumba mwa bambo awo nkuthyola nyumba moja kutengamo chimanga. Ndi nthemezi zimachitika zonsezo nkuti mchemwali wanga akuona chilichonse. Ndeno nyumba moja mwatholedwa ndifone kuti malume athuwo palibe munthu mmodzi amene amagwirizana naye ngati pa banja pawo, ngati azichemwali wawo. Pali amayi anga ndi pali amayi anga ang'ono, palibe amene amagwirizana nawo. Ndeno chilichonse chimene chokhudzana ngati kunyumba kwako amene amayendetsa nthemene yoyo anali afumu amudzi mwathumo. Makiyi a nyumba momo amakhala ndi afumu amudzi mwathumo. Ndiyo dadzapezeka zone kuti afumu aja adadzaona nyumba moyo limwe acholedwa anadzafunsa. Ndeno mchemanga chifukwa chilichonse ankachiona anawafotokozera kunabwera kuti nyumbamo amene achola. Ndero wajawo kwafonera anu ake chimanga ngati amene ankulu athu kuno South Africa. Nyumba mwatholedwa chimanga chabedwa kangani wachitsejwako kanga makangati akati marumba 7 amene atenga anaja. Ndeno iwajawo maomori nkhanija aitenge bwinobwino anangura ndekuti uyuso amene amaona nawe wabanawo amene ali mchemwalanga pamene nkhani siyonjo ayi. Uyuso analora adwala alandira mankhwala ali kama mankhwala TB ntemeneyo. Ndena alore yangu wapeza noja kumene ndana alora adakali ofoka thupi. Unapezeka zole pamene pajapo iwajawo adanyamuka kuno mapita ku Malawi. Atangofika ku Malawi choyambirira ndiye kunali kumangitsa mchemwalangayi, wamangitsa ana wawo amene abwera odzachiwa ku nyumbako. Atamangitsa kasiya ku ndende ine nditamvetsa bwayi zachitika zimenezi. Natenga ndalama kwapatsa apolisi aja kuti amutulutse mchemwanga anamutulutsa. Ndi ng'ono wanga ifo chauja mtima ifo chanakula amene amapanga zimenezi anadzapita ku nyumba kwawo. Nkwazo kuti mupangira amuri muzanona ngati anthu olakwa, chifukwa choti nkhanzayo mudatiyamba kalekale ti anang'ono madana ndi mayi athu. Ife chimene madana mayi athu ife simachidziwa chifukwa nkhanza zindefe atichito choketiwa ang'ono. Pezeka zoti loko nthemene amadratu amali mafoja chifukwa cha jelasi mwina amathawa mwina kungobwera nkumambolankhula ifoja amene nditentha nyumbamo ndikutenthani nyumba momono nonse musera nyumba momono. Lizoti nthemeneyo nikumbukira ndili wang'ono amathawa mwina makwacho makatikiza kwa wena makagona nawo kwa wena ncholinga chione kuti ngati nkusa mwina tifse ndifeyo koma ana okhawa apulumuke. Ndi tenake dadzapezeka zoti udzuka mmawa ndati iwajawo alemberera nyumba yathu ayitirethera ufa kuti titadumpha akuti tikufa. Ndifone kuti ife zimezi sitimazitsata za mankhwalazi timadzoza kuti kumwamba kuli Mulungu ndiye mwini zonse. Dapezeka zoti timangokhalabe chimodzimodzi. Tsiku lina dapezeka zone kuti wireless yamadala imene ankamverera kuchipinda oti wireless inali paka bench kuchipinda pafupi pa bedi ngati paka draw. Pezeka zoti dakapezeka zoti ili kuchipinda kwina usiku, ili kuchipinda kwina kumene ameka kofoja. Pezeka yachoka bwanji wireless
uchoka kuchipinda ukapitiriza kuchipinda timangodzozora abasi mezi zimezi makalira simazitengera ndio dapezeka zori pamene pajapo iwajawo anamangitsa ndaramangitsa nkwarulutsa ndiring'onanga chifukwa chakudya mtima anapita ukawapseza kuti mudziwa chani inetu pano pandedza kuphulitsani ifukwa zimene mapangazi ifezo zidatikwana tidambaulo zunzika tili ang'onoang'ono pano tikula mupeze zori mumapanga bekhebya limene lili nde inewo zimene zandikwana kudapezeka zori wajawo chifukwa ali ndirama adangotenga dzuka mmawa nkutenga ndirama ukathe ku polisi kwa sinyala nkuwauza apolisi kuti kamangeni amene ojayo mumutsakulireni na ndora amafuna kunipa ndapezeka zori kuti ng'ono anga amangitsa ng'ono anga uja ndekuti ine uthengwa ndipeza bwanji yakuti amangitsaso ri ng'ono chifukwa chani yakuti amakaosesa okay chabwino iyo jaya nangoro amangitsa nkunyamuka umabwera kuno South Africa azine kuti munthu amene musamutulutse mudzamutulutse pokhapokene ndarani mtadzabwera kuno ku Malawi amusiye mndende adzampezeso ali mndende ndene ntamva nkhani imene jayo idandikwana nangotenga ndrama nkwapatsaso yani nkwapatsaso apolisi ura murutseni munthu sanalabwera liwose nkundulutsa amene pajapo ntantulutsa ndekuti uthengaso unapezaso munthu ujaro rulukaro wapanga zimezi ndani ayo panga zimezi ndi kingi chifukwa chani apanga zimene akwambana ndina akangati ali ndrama amene ndadapezeka zori mmene pajapo wajadakonza ulendo zori mapita ku Malawi kuti akatani akammangitseso ndenthe imene aruka ineso zidani kwana kuti mwina tizingokhalira maphokoso okhokhali zimene tingachita apapa ntenge ndama nimpangitse passport azibwera kuno South Africa napanga dizimezi jazo pasadathe mwezi nkamanda zidatheka passport idatani idaruluka kenaka pamene amanyamuka umabwera kuno ku South Africa ng'onanga uja ndoti nthe imene anyamuka ku Malawi umabwera kuno South Africa ndoti amalume athu ajanso analuti anyamukanso kuno apita ku Malawi kuti akakumane nduyu azikalimbana naye ndio adasemphana munjira adasemphana mu Zimbabwe ndero uyo wafika kuno aja afika ku Malawi afuse munthu palibe wapanga zimezi ndani ni kingi anafufuza namba yanga ku Malawi kuja anaitenga mobera mosadziwa atangofika kuno ananimbira foni nedada bwana mbale ijilendo ndeifoti mawo ndi madziwa nangomvera mawo aziti ifo chani mwana wankule weyo mwana wamfiti umafozi limbana ndine mmafuna muzikhangari muli ndrama aneno koma ndino wana akhanda sunga malimbane ndi naye chifo chani wamurulutsa miyo chifo chani ufuna uzikhangari ndo munthu wa ndrama then nawo zoti amalume musamalimbane ndife ifeyo sitimapita ku nyumba kwanu kakupemphani sidambira bwera ku nyumba kwanu dzakugwadirani ino mafuna kuti ife tizizunzika tizioneka ngati anthu ovutika kwambiri pamaso panu pamene niwo masangalala ndeno kupanganizani ifenso tizipanga zathu udapeza kuti mmene pajapo ndanambo tukwana maphunso uyambotoseza pamene pajapo azine kuti udzwa chani iweyotu pamene ulilipo nitani ndikuona ine nalo ndili nyumba nakhala pasi ndikuseletsa laptop yanga azine kuti ndikuona ndili nyumba muno mesoli pa laptop useletsa laptop wona ngati kuti iweyo unganivute iweyo sunganivute kuti ali m'bale wako kafusa amayi yako kunali mchemwali wako oyamba mbanja mwana anapita amene ojayo ndeno utamapanga zosera ndine iwenso okhazi wapita chimodzimodzi ndenawo zazoti fana neswitsa mtima nawo zora ayinoti sungachite kaliwonse kwa inayi chifone kuti inuwoti sindino mulungu ayi mulungu yekha namene akhazopanga chotheka kumoyo wanga komenu singanoswezayi ndemene anandoswe adaniswitsaso mtima basi azine kuti audzojani iwetu nikumangitsa sipatasabarayi ndikumangitsa ndawo zora inu sunganimangitse ine name nkhazi wakumangitsani fo mapanga iligo mmene mapanga ndiligo chifukwa ino mmati ndino sing'anga kuno kumagwitsa dzitsamba koma mulibe mapepala imene iyo ori bomaso khazo kunjarani ino foma pangai ndiligo ndapeza zori mebajapo sinembana nangodula foni mawa kutacha temeneyo kudalo kuti winaso ndimbira foni nzanga azine kuti audzojani ng'ona ko jobwera kumene uja ubwerene kuno mawa ndifuna nzarani funa dzese mwayi kunoku kulika mwayi kanchiro ndeno sadapita kunchiro wewe urani ubwere umpekeze ng'onako daroke chabwino ndema kutacha nangodzukilira upekeze ndani upekeza ng'onanga ujo linkamusiku kumene yakane kuti kuli mwayi wanchiro. Kumbukirani kuti mukumvera program ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Ayrshire Times. Imeneyi ndi program imene timalondola nkhani zoopsa kapena zochititsa chidwi kuti inu omvera athu muzitsate bwino. Ndipo program yathu lero tikumva nkhani ya a Kingsley Kapalamula omwe akuti zimawapweteka kwambiri kamba kuti amalume awo omwe iwo anali atasemphana nawo maganizo pa nthawiyo analamula achitetezo kuti aziwasunga unyolo
uli m'manjamu. Ndine mkonzi ndi mulutsi wa programu iyi Thomas Kachere. Udapezeka zooneka kuti pamene pajapo nangodumpha njira pali njira imene timadutsa kuti tizipita ngati kupitiriko ndino upezeka zoti dangoti adumpha njira udapezeka zoti veni ya polisi yadzati imire azine kuti mupita kuti dawuza atupitapo chonchi aziti okhe chabwino tonino passport ndiri mwanango yadadusa passport for passport yake dawoti yangotha mwina sabata imodzi dali yangotha sabata imodzi basi ndikadaona kuti yabwinobwino iwe yako ili kuti ndawuza zoti ine yanga ili kunyumba yabwinobwino adani kuti ndawuza zoti yabwinobwino okhe chabwino ndekwera ni veni itungani yabwinobwino ndikuti mbakoyi atipeza nayo chani ku police station question park de pamene pajapo ndapezeka zoti ucheza nawo ucheza fondayiso ni ndrama nthemene nthumba mwanga nanthu ni ndrama ndithu zochulukirapo ndapezeka zone kuti uyese ucheza nawo zosatheka anthu aja anomira mtima kapena anirengo kanise kuti ku Creston Park lanteko Creston Park kenaka adapezeka zoti tagonamo bwera mpassport ya chimwene anga akulu pezeka zoti imene paja azine kuti ayifeza mapassport sizimalikhudza ofunika mulike home affairs ibwere limabwera chani mawa lachinayi padali pachitatu nthemeneyo ndapezeka zone kuti pamene pajapo home affairs ubwera asadangobwera asadatekambeso zambiri adangoti atenga nonse anyamarama ali muno muzapititsa ku Benoni basadangotitenga kuwapita kuti umapita ku Benoni wafika uja ku Benoni police station kumene kuja kundedakhala lombezeka zone kuti anthu yesayesa mwayi azungu ango yesayesa mwayi amatolenga nthu passport ijo ta aruka madzulo ano basi akatapa ngana chift basi rekubwera wena adzanibweze passport kapana nthawi yopita kulindera idakwana kenaka pamene manyamuka umapita kulindera idakhala kuja naifana nigwira pa 17 October nakhala October November pa 18 December pamene manyamuka umapita ku Malawi ntangofika ku Malawi kudapezeka zone kuti ku Malawi ndafika pa 18 ndekuti nangodya Christmas nkuloja kacha nyawani tenthe imene inalo liso ine ndi mkazi wanga inali kuti tinipa ubwenzi ndenalo kuti tipanga ukwati January ndiye udapezeka zoti umene pajapo sabata kuti tipange ukwatinewo ndi mkazi wanga udapezeka kuti nthemene jayo ndekuti ankulu athu ajawo sanamva kuti ine bwera anadzabwera tsapano atabwera mmene pajapo basi udapezeka zone kuti anambolimbana ndine fene nali pakhonde thuti nake nali pakhonde ndusetsa lapulapu yanga mmene paja basi waja so anali pakhonde pawo ndi nyumba ya amayanga zinapanga opposite zinangopenyana choncho ndeno akandiona ineso tinkaonana ndeno iwaja ankacheza ndi antchito wawo aziti mwamona mwana uyu ankachita mwana uri kuti singamangitsayi lero ali kuti ndopezeza rifo ya mkwiyo kulasi moyo mene nayendamo choka kulindera koso kafika ku Malawi zaloriza ndibwereka kwambiri basi aziche mwanga anali sori nthemene anali pakhonda nkasadzula ndiwo zawo basi adatenga mipini kuti banja amene tingothana naye chifukwa munthu uyu aoneka kuti kuchoka kulindera bwera nadwala koma suva nonso azibwera azita nkongati zimene zizi sizingakhale bwinayi ine naletsa aziche mwanga kuti akhani phe ameneyi musiyeni apange chimene afuna apange nkane chikwaniritsidwe basi nthemene naneso nulingalira pezeka zoti zitani kwana kwambiri chama past 4 madzulo chakumadzulo azitero ndatenga mpini wanga ndatenga nkhwangwa foyene kuti before zisanachitike ngati izizi wezizoti nthemene amangitsa jemalangayi anangocho kumene koko anadzangamulira nyumba inayo ya gogo athu imene awamangira amayanga ndi amayi ena awakulu amene amakhala ujene kulikuni anawamangitsa nyumba ya gogo anga ndadamwalira gogo anga mmakhala mchemalangayi anakagamula nyumba ija azira nyumba iyi yamasiye sirufuna zoti pazikhala munthu ayi anakagamula mokhalamo munthu pezeka zone kuti khoma linafika nkana pofuna kugwira mwana wang'ono mama anadzathawa ndeno ineso mmene paja chifukwa nyumba iyi yamakhalayi inali ya chemwali wawo wa amayanga pamene ali akulu wawo amayanga amene tine amakhala kulikuniwo anadzamanga nyumba kumudziko ndefone kuti chicho simeche chilika pamudziko kaya wina amwalire minda yonse amatenga amati yake chifukwa kuti ali ndrama amatha kumtenga ndama yowapatsa mafumu alibe chimene angalankhule
yakarama kaurorengiraro mene vaja madimba amatau mangolanda mene angalandire famore ndama kuti zimalankhule yamati ndi president vaika ndenda pezeka zori pamene vajapo wanenda angotenga nkhwangwa nikwivika nkwambo waphwanya nyumba iyi ndamudza kuti dzojani nyumba iyi yamasiye monga udachitire nyumba iyi kuti yamasiye ndi nyumba iyi inuphwanya uyene usamukemo komanso dzozone kuti inewo nakuropera ndachoka uko kulindera kuchokulindira kuti ndabwera kuno uzibwera uzipezeka zoti wanilondolanso umadziyankhula zinthu zopusa ndi pano pane pangazayiwetsa pano ndenavutani ndenadzaniphamangitsa mene pajapo nkwambophwanya nyumba ija ntaphwanya nyumba ija kudapezeka zone kuti iyo jayo anakatenga mafumu dzaonaona nyumba ija itaphwanyidwa kenaka mmawa ine ndadzuka ndakhala nali nyumba ndikucheza nabwera mzanga winake timati hale nkangadzula okwambalame timacheza mene pajapo ndi zangayo udapezeka zoti ndakubva chemwala kutitana kuti achimwene thawani kubwera magalimoto 4 kuoneka kuti ndi malume athu aja ndikuti akatenga chani akatenga awaujena apolice forum plus avakabu atiudzanigwira ine ndiye pamene pajapo udapezeka zoti momwe angogwira eneyo adagwira amayi anga adagwira bambo anga anagwira chemwala anga itunenayi anagwira so mulamu wanga amene chemwala anga wankulu mamuna ake anamugwira analiso ni mwana kumbuya ankachokera chani kupezeka zone kuti wapatsaso ndrama nkwadzo zone kuti uyu azigona chani azigona ndi unyolo manja chimene ndiwawene chimene kupezeka zoti ni kufola mukuja kumalingunde ine amandigoneka ndi unyolo imanja osagona usiku wonse chifukwa unyolo ujo umakhala kuti ngati ufuna utembenuke unyolo ujo umayenda umadzimanga unyolojo kupezeka zoti manjamu mati ntamadzukira madzuka zoti mwadindika manjamu ndi unyolo ujayo umandigoneka ndi unyolo manja kapezeka zoti pamene pajapo dakhalapo fadani manga pachinayi dakhalapo pachinayi pachisanu pachiwelu mpamene tsapano azibalawa amayi athu amene amagwira ntchito ku area 30 namene adachito pita ku area 3 nkwazoti akuoneka kuti kwakuti kwachitika nkhani yakuti ngati mene ndafotokozeramo ndezione kuti anthu amene akungowasunga kumene koko bwanji osangowatenga nkudzabwetsa kuno kuti apite ku court akatani akamvera mlandu wawo umene awatani awamangira basi pamene ajapo dachito panga hera galimoto nkutitenga pamene pajapo ukatisiye ku area 3 atisiye ku area 3 pamene amarani amamasula ndikuti amayaja ose amene amangawana akamasule ku area 3 azine kuti atsoneni umuone kuti akumangani koma mulibe milandu bememurani chibememura kwakwayo ndidapeze zoti osajada amasula nkusiya inewo ananisiya ine ndati nakhala ku area 3 Saturday ndoti Sunday Monday nakalo court idapezeka zoti wajawoso aswetsa mapepala anga auzaujena apolisi amene ankasunga mapepala anga ukwasinyala kuti asapezetse mapepala anga ndizingokhalabe mundende adatenga mapepala aja ndi mamwayi awawa tunenawa adakandiyang'anira loya wandipezera loya uja pamene amafufuza mapepala adakapeza mochedwa ndoti pachinayi pamene makakumana ndi chani makakumana ndi jaji pamene dakalo ujaji uforokoza nkhani udapezeka zone kuti munthu uyu akuoneka kuti wosalani ndi wosalakwa chifukwa nkhani ioneka kuti ichokera kutali ndiyeno udapezeka zoti pamene pajapo adani masula nkunipatsa date kuti mbwera tsiku lakuti nkhani idzalowa tsiku lakuti ndopezeka zone kuti nkhani ija tatilo amawa munthu uja ngati ankolo athu ajawo upezeka kuti aja amanyamuka umabwera uno South Africa ndirife opita kumene kujako kapeza kuti munthu uja osalani osapitako kamana zinachitika ulendo okwana 5 kupezeka zoti nkhani ijayo jaji anangonera zoti mudzojani zione kuti nkhani izi munthu uyu akuthawathawa ndiye niwo nikumasulani kuti nkhani iyi arani yatha koma munthu ameneyi tidzamfuna kuti abwere kuno kuncholinga chione kuti tidzamve mbali zonse chifukwa kumangitsa munthu osalakwa ndi mulandu ndifune kuti nthawi imeneyoyo ineso nalo nthawi yanga sendithera yobwera yani yobwera kuno South Africa udapezeka zoti ndanyamuka kuchoka ku Malawi umabwera kuno South Africa koma nkhaniyo idalo nekuti tudikira so iye kuti atabwera tikatani tikaloweso khoti ndeno inewo nkhani imene nafuna kuti anthu azidziwe zone kuti inewo zidandipweteka komanso ndibwereka kwake nchone kuti anakamangitsa amayi anga umagoneka kundenda amayi anga umagoneka kundenda abambo anga ine umanigoneka ndi unyolo munthu oti sindala kwekena kali konse chifone kuti ena akali ni ndrama chifone ena akali ndrama ndeno
nangophunzira kuti mwina zina zake zitamachitiketi mwina basi kumangozisiya. Komanso ine ndimaona kuti nthawi zambiri kumudzi kutakhaone kuti makamaka anthu akumudzi timaponderedzedwa makamaka ngati ine ndinaponderedzedwa mu zambiri chifukwa dapezeka zone kuti loko kukwati wanga amfumu anauza anthu amudzi kuti kusapite munthu ina aliyense kukwati wanga. Ine ndinakapanga ukwati ndi anthu ena apadera ndazibala anga amene ali kutali azibala abambo anga koma wonse pamudzipo afumu anauza mudzi yense kuti asapite kuti asapite kukwati wanga. Inde zidachitikadi zimene zizi kudapezeka zoti ifewo pochoka kukwati kuja ti amayimba nthungulu simaliro ndi ukwati imemba nthungulu kudapezeka zone kuti chifukwa chongoyimba nthungulu mmawa adatirana afumu azine kuti chifukwa chani mmemba nthungulu ndi ukwati semba nthungulu akuti mesedane kuti ukwati kusapite wanthu ndenu anthu amene amemba nthungulu munatenga kuti kama nadalipitsa amayi anga ajawo ndochoka mpenepo mpaka napano nende saname zimakhabe zimandipweteka mumtimamo ndipo zimezizi munthu amachita zimezizi anali ndithu weni achimwene awo amayi anga ndebe ngati wainewo zinangondipatsabe phunziro kuti kumudzi moyo wake ndomenewo koma ambiri tikuponderedzedwa kumamidzi kuchifone kuti chilungamo adachisinditsa ndi ndalama ndipo lokwefera kula moyo ovutika moyo wake unalungati kuti moyo wake ngati umenewu chifone kuti mafumu panopa kungowapatsa ndalama imakhala kuti chilungamo chonse achiponderedza ngakhala apolisi kungowapatsa ndalama chilungamo chonse achiponderedza chifukwa konkhani upezeka zoti nthawi imene agamulidwe nyumba mchemwalangayi kudapeza kuti adadzapita ku polisi uja adakauza kuti kakambiraneni nkhani yapachibale mwayiona nkhani yapachibale koma nkhani yomweyi uchita ngati inewo nkapano umakagona ndi unyolo kumanja umakamangitsa ndiye funso langa lone kuti kodi awawa anamangira chani nanga upo kagoneka kundende anakagonekera chani. Tatatu 249-729 ndine mkonzi ndi mulutsi wa programu iyi Thomas Kachere. Ngati ula weka lelo machimo wako ndipa kamwa pako kuwasiya usachitase undivomereza kuti Yesu ndi ambuye ndikukhululukira lelo ndikukupulumutsa. Ngati ula weka lelo machimo wako ndipa kamwa pako kuwasiya usachitase undivomereza kuti Yesu ndi ambuye ndikukhululukira lelo ndikukupulumutsa. Tithokoze Thomas Kachere kamba kutipatsira ndithu program imeneyo ya Tamvani. Ndikhulupirira kuti taphunziramo ziwiri zitatu menemo kuona kuti anzathu kudadusa muzotani komanso kuti kodi adaphunzirapo zotani. Waitesi yake ya Times nanena kale kuti ine ndi Sam Banda Junior 5 minutes to 9 pa 9 koloko tikupaseni program yathu yosatira ni matitiko weka msika timbomva kwezi.